Maju, maju, maju. Bang, gua bilang berhenti, berhenti nih bang. Hei bang. Duduk, duduk. Pinggirin. Bang, gue bilang berhenti, berhenti bang. Ini ada apa rombongan dobrak gambreng kayak kaleng rombeng. Celana sonong kayak air hujan. Bang, beli udang di pasar Kenari bang. Abang gak diundang datang kemari. Bikin jambangan kayaknya cendane, beli petasan pulangnya naik bemo. Ini rombongan dari mana mau kemana? Mau pada ngebesan apa pada mau demo? Tujuh buneng. Bang, rombongan dikasih mau ngedemo bilang. Bang, orang Sawangan demonstrasinya pakai jeruk timu bang. Di pelataran tuh kumpulan malam. Bang, ayah mau rombongan bukan mau aksi atau ngedemo bang. Mau nganterin si Bang Kamal mau masuk ke dalam bang. Oh, jadi nganterin Bang Kamal mau masuk ke dalam? Iya bang. Apa abang kagak salah ngomong? Kalau di pelataran tumbuh pohon palem, pohon dipanjat kagak ada buahnya. Kagak salah tuh Bang Kamal mau masuk ke dalam. Sebelumnya gue pengen tahu apa hajat dan tujuan. Oh, jadi bang belum tahu bang? Belum bang. Mana Bang Kamal, mana Bang Kamal? Jadi kasih tahu lah bang. Lah belum ada SMS bang. Nggak ada pulsa kali bang di bang. Beli pulsa bang besok-besok. Iya bang. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, ada matahari bang. Bang, kalau bukan lantaran poik yang di dalam bang, kagak bakalan Bang Kamal jauh-jauh datang kemari bang. Oh, pusing. Jadi gara-gara poik bang datang ke kemari. Iya bang, masa lantaran nenek bang. Bang, ayah kasih tahu sama abang bang Kalau minum tengeng, bendera di almari kembang goyang, enak rasanya. Kagak salah tuh Bang Kamal datang kemari, tapi sayang, mpok yang cantik udah ada yang punya. Oh, jadi mpok itu udah yang punya bang? Udah bang. Mana yang punya bang? Bang. Punya boleh. Sate kodok bang. Bukan bang, ada security. Boleh. Bang, bu, tunggu lama tuh, nggak berkicaunya di pagi hari. Bang Dapat banget. Weh, minggiran. Bang. Minggir, minggir, minggir. Weh. Kalau bukan tangan gue jadi bang, kagak bakalan ya bang. Bang jauh datang kemari bang. Baik ya bang Kalau gitu bang Bang, kalau abang ikan gurame jangan diasinin. Makan nasi bareng orang tua. Bang, kalau gue pengen tahu nih bang Emang ini calonnya benar bang? Iya bang, calonnya bang. Buset. Tapi gue belum percaya juga bang. Apa bang nggak percaya bang? Sebab bang gue pengen tahu nih, Bang Kamal bener gak nih? Nama siapa nama Tuan Putri sama nama bapaknya yang di mari? Bentar bang, saya tanya dulu cari bang, emang bang saya kawin ini. Oh bang, Rizky binti Arisa bang. Bang, lihat nama orang tua sama Tuan Putri sih benar bang. Tapi saya belum percaya juga bang. Kalau ini Raja Muda yang itu. Oh, coba nggak percaya gue bang. Iya bang. Bang, duduk di bangku baca rawi bang. Rawi dibaca kudu pelan-pelan. Bang, jangan ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukulan. Betul bang. Bang. Ayo, boy, minggir. Ayo mari kemarin lima pitu kalau nyari, tahu ya? Buktiin, keriting. Bang, gitu aja bang, taruh nyontek bang. Wah, buset. Mainan kayak gitu gue kata-kata nyontek loh bang. Baik deh bang, kalau gitu bang, bang kalau punya tanah tanemin sawi, bang, badan pasti habis mencangkul. Belum sempurna juga jadi anak Betawi kalau anak buah ayah nggak bisa main pukul. Lain dulu, lain sekarang cara orang mencari mantu. Pasal kuping abang terang-terang, cobain dulu ayah punya palang pintu. Oh, coba, bang. Bang, bang. Kita gua dari mana nih bang? Bu, itu nih. Bang, jangan kata palang pintu bang, palang kereta. Bang Kamal gigit ya. Aduh bang. Iya bang. Kalau emang caranya kayak gitu bang, sampai di mana bakal eterin bang? Betul bang, mana gua lagi jaga bang? Pinggiran, ke pinggiran. Ini bang. Si celana lo kasih gue. Gila lo. Bang, piting nyapit kerang, kerang dicapit kalau mati. Pasang kuping lu semua biar terang. Mati gue jangan satu. Buset. Bang, dari kencing dari tembok, tembok dari pekalongan. Bang, lu kencing nggak boleh cebok. Lantaran. Hijau pada kondangan. Dikate-kate kalau dicari. Bang, kencing yang boleh tembok ini. Mari. Terkata gue kencing kalau lu cebok lantaran bapak lu yang ngajarin. Bapak lu. Bapak dia yang ngajarin. Banyak makan deh, Bang. Bang, jangan takut sama namanya serdadu. Biasanya aja cuma berarti. Tuh kan. Nanti jago main jatuh. Sampai yang bakalan mati, Bang. Makin panas, Bang. Oh, lah. Tusuk orang-orang. Pinggirin, pinggirin. Lu jangan ngeliatin doang, pinggirin orang-orang ini, sebelah. Ya, susah. Betul, Bang. Pinggir itu, Bu. Apa? Oh, Bang, jagoan gue, Bang. Pak. Jagoan lu nggak bisa diem, Bang. Kagak pernah dibedong. Bang, mamanya, Bang. Ayo, mau kemana lu? Ayo. Katanya Bang, kita langsung, Bang. Ayo. Bang, jagoan nih. Buset, gue disosor juga. Kayak soang lu. Juga nih jagoan gue di bang soang. Oh, mau kemana ya? Habisin aja deh, Bang. Sama banget dah. Nah, lo ikan belum ada utang. Balikin, Bang, jagoan lu, Bang. Ayo, Bang. Kasihan, Bang, belum kawin. Mana lagi, Bang, lawan gue, Bang? Bang, sudah, Bang. Itu masih banyak. Nih, Bang. Bang, Bang, Bang. Gagak bolong maju. Dia pulang, Bang, kasih nomor kamar masuk ke dalam, Bang. Bang, nggak gampang, Bang, buat rombongan nggak masuk, Bang. Bang, lagi masalah perawan. Ini jadi betul perawan, Bang. Ya, lah, masalah Bang, kita emang kawan-kawan. Anak kawan kita yang umur 70-an. Terus. Jadi, Bang, tunggu, Bang. Bang, roman-romannya banyak banget. Nggak gampang, Bang, gue Bang, banyak caranya, Bang. Bang, caranya, Bang. Orang yang lu main Jadi, Bang, apa dia caranya, Bang? Lu kira aku aja itu orang lain. Aku mirip, Bang. Jadi, Bang. Baju hitam sampai goyang, langsung yuk. Ayo. Ayo, Bang. Gue dianggap juga. Gimana? Terus. Arya. Arya. Musik. Pusing, Bang, lu mainnya pusing, Bang. Ya. Minggir ntar goloknya. Hati-hati, Bang, tuh, Bang, jangan tuh, Bang. Karena tempat dibasok. Bang, tuh golok kencang. Ini masih pisang. Dari pagi golok dari kepanjang. Bang, Bang. Kate-kate kalau mencari, Bang. Sarangnya pantangan buat ayo masukin. Oh, kamu jangan sembarangan. Bentar lagi lu tegur pantangin. Bang, itu benar bang. Oke, Bang, bentar, bang, pijat, pijat. Pijat, makanya. Habisin, Bang. Jangan sampai kalah, Bang. Kalau ente kalah, Bang Kamal nggak bisa masuk, Bang. Tuh. Sono. Ini. Mami, ini penting, Bang. Masukin gua ke dia. Habiskan tuh jagoan itu. Kalau gitu bang ya, gue bikin Bang Kamal gak bisa masuk, gue yang ngadepin lo. Bang, ada sendiri bang. Langsung bang. Jangan sampai kalah bang. Kalau kalah Bang Kamal bisa masuk bang. Ya, kalah dia. Ayo, pulang. Ayo, pulang. Ya, Bang Kamal kalah, Bang Kamal. Pulang. Nggak jadi kau ini Bang Kamal. Jagoan habis, jagoan. Gimana nih kalah nih bang? Masa pulang lah? Habis ini suruh pulang nih. Pulang, gue nggak mau tahu. Pulang, lawan, lawan. Hah? Pulang, bang. Pulang aja. Soalnya bang, mau dilawan lagi kali bang. Apa? Berani bayar babi bang? Oke bang, dibayar nih bang ya. Eh bang, masih ada bang. Siapa yang masih ada? Gue juga bang yang nonton bang. Eh bang, siapa nama lo bang? Bang Kamal anak Betawi Asia, orangnya manis, matanya jeli. Musuh kagak pernah tamat cari kalau depan mata pantang buat tambah lari. Oh, jadi nama lo sama bang? Jadi nama abang siapa emang namanya? Eh bang, Imlek dengan Bandung, keci awi beli awinya. Eh lo semua palang pintu jelek-jelek bodolin ganteng. Eh bang, aku nama Betawi deh bang, nama Betawi ini. Lo ganteng juga? Hidung mereka kagak ada. Eh bang, tang tang ada kentang di dalam kantang. Di sini lo jadi kebanyakan nantang, kok gue tenang jago centang, gue pukul lo nyangsang ke kutang. Enak. Utang mak lo. Utang saya. Eh bang, cukup bang. Pesan buat anak Betawi bang. Silaturahmi bukan cuma lebaran.